Hello, Hans? Hello. Yes, Sir Mar, Napirmahan na? para ang tabay. Napirmahan na ni Gobernador Francis Bichara ining tabay ang Executive Order number 25 series of 2021. Executive Order number? Pardon, Sir Mar? Executive Order number? 25 series of 2021. Okay. Ano yung gustong sabihin kaan? Ining EO tabi, Sir Mar, ini so order ni Governor na mag-implementar kita ni striktong border control restrictions sa bilog na probinsya kan Albay. As in, epektibo ko niyan alas 12 nin pagkaudto, mai-implementar na ini sa Gabos Malinderos kan sa tuyang probinsya. Kasabit di sa salient points kan executive order na ining pinirmahan ni Gobernador ang Section 1 ining travel restrictions para sa mga biyahe pasisiring sa Albay na hali man ibang lugar dito sa Kabikolan. Kaya po, maski na nga ining mga apors pagkatabi, Sir Mar, whether fully vaccinated ka o di ka pa bakunado, kaya puhan ka magpresentar ng travel pass, epektibo sa ini sa 24 oras, gikan ini sa ining travel pass, kukaon mo duman sa lugar na gigikanan mo, alagad kung masubra ka sa 24 oras na matinirdig sa probinsya ng Albay, kaya puhan mo na magpresentar ka negatibong RT-PCR sa live test o kaya antigen test na ipipresentar sa Linderos kan probinsya. Ano yan? Maski sa kahali, whether outside of the Bicol region or within the Bicol region, pag mahalaw ka sa Albay, iyan ang maging patakaran? Yes, ining tiga basa ko, Sir Mar, ini pa sana so travel within the region. Okay? Within the region. From outside, ini naman na travel from outside the region. Kung within the region yan, kung madigdi ka sa Albay, alikang Sorsogon o alikang Camarines Sur, malawag ka di dapat may travel pass ka from kung saan kahali. Yes, and I Kuya, think lang siya for 24 hours. Kung within 24 hours, halimbawa, balikan ka lang. Pero kung halimbawa, maduang aldaw ka o sarang mag-aga ka, dapat igwa ka ng negative PCR. RT-PCR sa live or antigen test. RT-PCR, saliva, or antigen test. Yan. Yes. Yan, tatlo na yan. From accredited. From accredited na facility na nag-conduct ng sharing ng mga medical examination. Okay. Pag sa saliva na man na iba, Red Cross. Red Cross. May man na iba di ba? Yes. Ngunyan, Sir Mar, pinagpaliwanag man ni Gobernador Bichara na ining travel outside the region, gabos man na travelers, apor ka, fully vaccinated ka o di ka pa vaccinated, ang kaipuhan ng gadya mo, negative RT-PCR sa live test o antigen, valid lang ini within 3 days kang issue once, gikan sa pigkuhaan ng accredited facilities. Ayun, 3 days. 3 days lang sa valid. Valid for 3 days lang yan. Yes. Okay, so kung maluwas kang Albay, dayman. Kung maluwas kang Albay, sabi, Sir Mar, dahil nagding pinagbugtak na, iman sila ang i-inspectuhan ta. Palaog kang Albay. So effective yan ngunya na alas 12, mabugtak na naman ng mga, anong nga po kaya yan? Checkpoint. Quick control point. Yes. QCP, mabugtak naman dyan. Sisa ang magmaman kayo eh. Ang man ini tabi, Sir Mar, ang Albay members panginginotinikan Albay PPO and matabang ang mga municipal city police stations kan kada LGU. Ini Sir Mar ang kabtangkan pahayag ni Gobernador Bichara sa naging press conference ko niya na pagkaaga digdi sa Kapitolyo Provincial. Especially for student tayo mama. And ipisip kung mag-lockdown kita kada kung nakawala ng trabaho tapos dahil luluwas ng saro maparasol kita pero ini executive order ko may madadagit man sa kuya pero dahil kita maginipon sa Salvaron taso kadaklan lalo na rin sa Albay sa probinsya ng Albay so pasensya na sa madadagit pero ang importante dito yun na normal na kamuktanan ka dito. Pag kung madamay kita, matarasalan niya so local government na dahil na pig-anticipar rin yung mangyayari dito. So yan, mas marami lang ang problema kaya sa social media, pag pinagmoy nila, mabigbabasa ka po.
So, iyan na tabi, Sir Mar, naging pahayag ni Gobernador Bichar. Habo niya nang maglako pa Aha. sa probinsya kan Albay and Delta. Kaya kunyan pa siya na, anta pa siya na before pa lockdown sa NCR. Hmm. Yan sabi ko kan nakaagi na dapat bago pa man umabot magpasiguro na at siguradong may mga durulagkan. Tama. Ngayon, okay, ang report niya sa kuya kasud ni Jimmy na may parting uwa, sabi doon ni Mayor Escoto may nang mga nag-arabutan na. Di ba? O de, at least kunyan, medyo talagang sana maging striktong tunay, adi. Yes, sana mananggad Sir Mar, and sa ngunyan, medyo hidali man si Gov, pero kakaurunon man yan mga LGU, may kinaraman sa EO na ini. Yes, at siguro ang magiginibukan ka mga LGUs, ibariwa sa mga kapitanes di barangay na sa pasabuton sa mga constituentes tinda na kung may mauruli, arog ka ng patakaran. Yes, tama. Kung dumana sa nasinda. Iya baga. Okay. Paano pa lang kung halimbawa dahil sino makapresentar ka yan, they will be refused to enter or tatawan silang option na magpa-antigen? Sabi ko sa bago, inot ng pinaliwanag ni Sir Danny Garcia, tagapagbarangay ni na kung wala ka kaining dokumentos na ini, hindi ka mismo sa Linderos kan probinsya mapa-antigen. Mapa-antigen ka? Yes. Ganyan, duman mismo sa border o paano bang sistema? May katabang man sinda from Albay PHO. Tagaro ang facility sa baga, Sir Mar. Ko sure kung sa ligaw ini, sa Surgeons of the District, iko kayo ni facility na pwedeng gamitan kaining antigen test. Okay, sige. So, tabi, Sir Mar, ang kabilogan ka nangyaring pagtiripon di limitadong pagtiripon digdi sa Dignitaries Hall kan opisina ni Gobernador Al Francis Pizarra. Kay Bahan Sibuy sa Mobile, Ansel Road. Thank you very much, Sans. So yan po tabi, it's official na. Firmado na po ng Executive Order number 25 na minataonin stricto na regulasyon sa mga gabos na malaog sa probinsya kan Albay. Whether province ka or hali ka mga tugang outside of the region. Pag inter-province ka, dapat pag malaw ka sa Albay, igwa ka ning travel pass kung saan kahali. Kung balikan ka sana. Pero kung magduduwang aldaw ka o ma-overnight ka digdi, kay puhan, magpresentar ka ning negative RT-PCR, saliva test or antigen test. Kung hali ka naman duman sa outside of the region, luwas kang Bicol region, Visayas or duman sa Metro Manila, dapat magpresentar ka yan sa border control din negative RT-PCR test. Ayan po tabi, para po duman sa mga kababayan natin